Hoijak Koktwmani bisingtwi Sangrongsalo Khowai IFS DFO Ashok Kumar Twidulmung bai Bolong Bedek Ojamarok Khamartila Amchai khungsa Nogo Khlaiwi Manjakha Kwbangma Bijra Kath Hatio Aboni Hatidhar Lakh Wngnai Phiyaba Patimungo Khoroksano Phano Romwi Manmani Koktwma Kwrwi Patimungo Khowai IFS DFO Ashok Kumar Shaka Borongni Thani Kaisa Hoijak Koktwma Koktwmani Khowai Khailanpur Thanani Lokkenarenpur Ponchayatni Khamartilani Khoroksano Borongni Nogo Kwbangma Bijra Kath tongo hene abai Patimungo Koktwma mankhan kino Khowai IFS DFO ni Twidulmung bai Bolong Bedek Ojamarok no Thlangoi Khlaiga hene Khlaiwi Manjakha Kwbangma Bijra Kath Hatio Aboni Hatidhar Lakh Wngnai hini Shaka Khowai IFS DFO Ashok Kumar एक इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे खोवाई डिस्ट्रिक्ट ने दोनों सब डिवीज़न के सारे स्टाफ मिलके एक जॉइंट ऑपरेशन किया है खमरटीला में। वहाँ से अराउंड 6 क्यूबिक मीटर के आसपास टिम्बर मिली है। अभी वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस है। वो किनके 2 घर थे जिनमें घर में कोई नहीं मिला है, तो वो कौन है कौन नहीं है वो इन्वेस्टिगेशन जारी है और उसके बाद में सारी इन्फॉर्मेशन देंगे। Phiyaba Patimungo Khoroksano Phano Romwi Manmani Koktwma Kwrwi Patimungo Tijai Wngnai Tumungo Hoijak Tabok Bolong Bedek Officer Stroke Abai Gino Financial Botal Bidar Shakta Pungna Hari Shamu Khlaiwi Hini Shaka Bolong Bedek Ojamarok Khowai Shimi Biplomni Koktwma Chini Khorang